Yen cang meko kawin cikang wang amasang. Kaden Cibungut poncang. Mang meledang cepat dewa mampuran. Sing nyandang bin matur. Mengane rumah sengon lah. Aku benih bapo bintang kemit kelah panak banyak. Cokor. Nih boci sing bisa mau baso. Si punyong dek, gelah ke perajan, lunas titel lah. Inya titen ya. Ya, punika sami ngawinang mengerti yang mang duni ngawin. Hello, walau deko jas sebagai gen-gen ya deko jas sami-sami. Yen mula beli pemat kal ngangon tiang soma. Uliang tiang benar-benar beli dan tiang ketuang. Salingnya tiang muncul mati tiang dampi kira lama tiang. Beli adene sing emat ngangon Yusoma. Iyan beli emat ngudiang depang beli di puri. Nak kene uno Ipidan duga sesuat di gedongan. Duk ada nayu tarinen beli paunukan beli lakar lungo ngungsi panegara pejarakan. Mapan sawetara kutus tiban yusan dene pidan tain tangkel kemau. Mapan jani len mah jalane pada liu. Pewangunan pada tegah-tegah paling beli. Sing kena pengunduh keneken kaje kelode tu awinan para kane titah beli metakon-takon ye bentar. Kamu mai mailah metakon-takon sing ada tetakonan. Kalian beli mesiram, suut mesiram ilang keris. Mailah ale tatak tuh iya ning apa. Begitu lantas kepenengan lung ada gala lakar metakon. Yen ngelomoyo metakon. Lo jero miripkan pejalan ngungsi Sinurajo, sing luwung adane. Beli mendik di puri, ne angono contoh, angono tetuladan, pinake sepat siku-siku, teken parjana pada mekejang, yen gitu beli melaksana sing melah. Sing. Medar sana beli lantas, awagang, jero anak istri, mang de pastika anduk di tiang uning ayang atur, yan gumandi dados, sira iring di tiang. Sira pesengane itu beli medakon Lano truna gitu dah. donen titiang mawaste niluh Tanjung tu kedo ya Gitu. loh li dije kudu tiang saking kudu kuantoh langkir lagi melaib ya beli sing luwung kayune nyanan ada nak ulijo nyinga ngiwasin beli kaden mari koso. Kene lo sing luwung asane yen prade mekelo lo ngiring gelah meraosan nyanan ada nak salah tampi kawinan gelah dot nawang lo badan ang lahang lo benglah gelan nu bajang apa super dua Gelano truna gitu. tonden aku udah lo ngelana cerik lo keto beli medakon begitu lantas mesaut yo nawagang Bagung, titiang durung wenten nak cerik. Oh lu mari pengantenan, titiang durung nganten. Men, titiang kari bajang tuh. Gitu ya. Amat demen hati ya. Oh demen, mari matur bajang. Gelano truna gitu dah. Tonen. Kamu lo tonen sing gitu jawaban. Jodoh ngos truna tuh. Membadeng iya matur. Cokor dewa pun api gitu ya. Gelajan lo truna. Tonen. Tingang malu cokor dewa sapu napi oh gelah nu anoman Anoman iki anu gelah truno ladne pang berak gelah truno pidana muntur kan lo takon yang iya jani nak ngorang truna lade pidan jani berdua tawang ibu mulai terus sana dibajang mulu apa kan karuan gitu Ratu Dwagong Putra. Samatra titiang tan medaya ring linggih cokori dewa. Lagote titiang puniki panyak. Wang gunung yuk titiang. Sahasa cokor dewa ngulok-ulok dewek titiang.
Mangnone nenten wit sangkaning ditiang wetuang biodo. Bang yang sampun ditiang pacang pamit ratu dua. Kalau kijo. Ditiang pacang pamit. Pamit kijo. Pacang medula keponok ditiang. Jauh di dini tawang. Bang yang sampun. Bani. Purun. Ada ngejut. Bang yang. Kene nah. Nah jane aksamang pakodan gelah. Lo udah salah tampin yang olas. Ini mulut saja somah gelah kuala. Pangberak gelah no perawan nih. Aduh. Apa korang? Apa kali nggak? Ngelano perawan. Ijada untuk nama kurang perawan. Mulai saja. Saja kan? Bidan man. Udah. Ratu dua gong putih. Dan man menggae. Becikan ditiang mepamit saking ngiriki. Mangnone nenten wit sangkaning ditiang cokori dewa merebak. Beli. Sampun dikenge. Kengken. Beli terus nereng di tiang. Terus no tunggu diang beli sing terus no. Tiang mangken nge. Yen mula beli terus nereng di tiang. Cak lemon itu dia panatan. Oke nih, iya sing beli. Becikan ditiang mepamit ratu dua gong. Becikan ditiang mepamit. Ya. Kene jatin beli Dia nih beli. makan nama kene ben. Sing Dia tak bisa nyacak jelema. beli nih main mari kusanya. Dan malu adang-adang udah kene melaksana. Aja. Iya sing beli nih beli. Yen sing mula patoh itu orang jelema to sing kanthi deke mai. Aja. Ada. Nyak jaja. Nenten. Udah metakon ben. Nan singnya lantas ya. Nah lo. Kamangane lo udah salah tampil di kining gelah. Kudiang men. Mapan pejalan lo ane peleh. Bani lo ngiring pejalan gelah nekat dini dipuri mewasu lantas somah gelah gadak sing demen dan suka nerima lo kangwang jani mencacak walau Apa tuh? mekat uli ini gitu artinya sing bukan soalnya pada men iyo ngurin nyacak kudiang beli men Nyacak apa gitu? Cara ngai kipas angin polo. Dong dari muka kayak gua. Nah, nyacak sing mesti kaya cekok bawangnya pang. yen mati panananya tanggung jawab. Yen sing mulai gelem ngale mati apa lek lek amain. Ditiang tan. Nah. Loh. Kudiang lamen. Mencacak sing bungan. Gede ple lo. Agung dosa kurang pati. Angkap mirip angkian lo sing sida lakar. Jadi sing bungan mulo Sampun, Pinaka putra penyeledihi. Tamangannya nyaja madu pangongos di sing itu kelas yang keberatan boleh kayu cat. Belum sesuai can cokori deh. Ini ulas ini pusaka puri. Betawang. Ila. Engken. Tapi ya. Ya ini munus lagi tumal rawang dengan Mana harus ada tumal, ngapa tumalnya banyak ke main? Ya. Kini jabat deh. Dia nak bani ngoyong di penjara. Nak beli sing masalah apa untuk ngoyong di penjara? Sing kini perjalanan itu bener nih. Ya, wih, lebang.
Nah. Nah. Loh, Titi yang rat dua. kudiang man. Bas sekala yayu nih nage. Tamangan ini mirip sing ada watas pengampura. Mapan gede pelelo, mula singbungan. Angkian lo lakar ngemasin, nejani dah salah tampi dah. Masin. Pusaka puri kore pa ni mula sandang lakar ngatak atman lo ngungsi kawah chandra gemukone. Ratu dua bong. Yenen sampun wet sangkanin cokori dewa. Padamnya titi angiriki. Durusang sampun padam mah. Dengar, sedang melahal. Ada ulung petanya kene-kene. Rumah senantang pokok begini. Dah salah tampi nah. Mani puan, iya ada nama takon itu orang. Wakil yang mulai nampah ngorok bang ipane. Ian prada di ketuduhan sing ada man tongos dirayu sangkanin las. Tongos wakil juga aksamang pokok begini sing bungan itu. Ayo namang di jen Awan, di jauh. desa puko. Pangkawang nah. Ni Puri Agung. Deja getih jelema ketel maura mauyak dini. Ketelan ben ulung cemers daging kurin suntako teman. Jadi kini dengang. Loh. Api kudang kengkenan. Lo sing bungan lakar mogorok kuala. Jadi gedongan ni.